Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 19 Februari 2021. Berita ngalih hari tu dipun ke enggau beberapa bengkah endur di Kuching enggau Kota Samarahan udah ampuh ai ketegal ujan enda ngetu kenyau ari lemai kemari. Ai mega ngampuh ke jalai alun ngujung ke jalai balat sekut tumu pagi tadi. Kelimpah ari nya sekeda genturung pendiau mega bisi ampuh ai iya nya baka ti diayanka tu. Berita nangkan ke tu. Penyalah mai dadah tauka barang ti enda dikemendarka enggau chara belalai ngena kapal dipeda nyadi sebengkah ari chara penyalah nya tau nyadi. Menteri Pengelikun Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, KWKPK, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, kebuah piak laban penyampau kapal mai barang endang majak mayuh ninting hari. Maya datai ngabas Custom Examination Area CEA, Lembaga Pelabuhan Kuching di Terminal Senari, sehari tu, ko iya, semua chara ti ngepunka penyalah nya nyadi mega mesti dipeda sereta diperatika enggau silik. Kita tahu bahawa dari segi risiko penyeludupan dadah dan substans atau barang-barang larangan yang lain melalui kargo di terminal pelabuhan adalah tinggi kerana jumlah kemasukan harian kargo yang semakin meningkat. Jalan masuk ya, dadah melalui berbagai cara, kita tahu berbagai cara. It seems that they are always ahead of us. Jadi dengan sebab itu kita perlu ya, perlu melihat kepada segala kemungkinan, the every possible means how the drugs can come in. Dan sama ada melalui jalan darat, jalan laut, ya, jalan udara, lapangan terbang, dan ianya boleh dibawa masuk melalui kontainer, melalui pelabuhan. Nambah ke jaku iya, iya mega madah, perengka guna ti moden bela mesti bisi dikena meresa barang ke dibai kapal ba semua penyangkai kapal selampur negeri Sarawak. Mudah-mudahan dengan adanya scanner atau pengimbas ya, yang baru dan yang lebih sensitif itu, ianya akan membuahkan hasil ya, yang supaya kita dapat cam ya, dadah dan putuskan ya, pengedarannya dan kemasukannya ke dalam negeri Sarawak kita. Nampung isi berita, Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dekat nemuai berjalai ke pengawal perintah ngagai Lubok Antu kena 23 Februari tu. Upis Pelilih Lubok Antu dekatnya di Siti Ari Palan Dilawak Ia Mayanya. Berindi arinya, raban pengereja pengawal ba Upis tu mega udah ngadu ke pengawal dikena nyambut penatai Kepala Menterinya. Berita nangkan ketu, parit ke udah digagak manah agi di Kampung Pasir Pandak, Kuching dipelabak ke dekat ngurang ke penusa ampuh ngenyit ke suah nyadi ba genturung pendiaunya. Menteri Muda ba Upis Kepala Menteri Perkara Islam enggau DBKU, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, projek ngadu ke parit tu digagak nengah projek Transformation Menua Pesisir RTP ke berungkus 150,000 ringgit. Ia ti megak kaban Kongsi Negeri Adun Pantai Damai madah, projek ngagak parit semin 70 meter pemanjai yang mujur ditembuk dalam kandang 6 bulan. Maya ngabas projek RTP di Kampung Pasir Pandak hari 4 tu tadi, ia megak madah bisik 32 projek RTP dekat digagak tahun tu bak sita dunia. Berita di pusat. Palan Servis Beting Maro udah nganjung bantu 1,137 kambut beras ngagai mensia mayuh di Kampung Beladin Pusat kemari. Maya nyuak ke bantu tu Adun Beting Maro, Razaili Gapor ngarap ke bantunya uliah ngelempung ke mimit belanja rakyat dia. Ia megak ngelalau mensia mayuh semampai nitiah ke atur ti udah ditetap ke perintah dikena nyeliah pengelekai COVID-19. Dulu agi hari tu, ia bisik ngabas projek ngemanah ke Surau Anur di Kampung Semarang Pusat. Projek nya digaga Palan Servis Beting Maro enggau ungkus RM45,000. Ba dia mega, Razaili bela bisi nyuaka pemeri 216 kambut beras ngagai peranak genturung pendiau nya. Berita bekaul SOP nagang pengelekai COVID-19. Tamu Balai Ringin jauh sunyi enti dibanding enggau sebedau tu bepun ari atur mindah betagang belebas PKPB udah berengkah diteritka. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngabas palan tu alai atur Operation Standard SOP dipeda nyadi batang pekara ti dikemarat ke orang bejual dia. Siku ari raban pengereja pengawa Upis Kaunsil Pelilih Serian ti bejalai ke pengawa ba tamu nya Frank Tan madah ke tamu nya dibuka semina ari pukul 7 pagi nyentuk pukul 1 lemai aja lalu udah nya pengawa meresi dekat dipejalaika belama. Penyampau sidak ke tamak megak ko ia endang ditata serta nganti gintir diri ngambi ke endak ke lalu sekut. Kami dekat market Balai Ringin ni dari pukul 6.30 sampai pukul 1 petang tiap-tiap hari. Jadi customer kami ni sekarang dia ada turun sikit lah. Sebab sebelum tu, sebelum SOP ni dia 16 orang lah, sebab meja ni dia katakan 16 orang. Tapi sekarang dia orang dah kurang lah, dalam masa dalam satu hari ada 8 orang, ada 5 orang. Dia tak tentu lah. Jadi lepas tu, lepas pukul 1 tadi, lepas tu kami mau spray lah, spray market ni pakai racun. Tiap-tiap hari lah. Dalam lepas tu, dalam pukul 3 petang, ada konduktor, cuci pakai air, ada bersih pakai air. Tiap-tiap hari, tiap-tiap petang lah. Siku ari ke bejual bak tamunya Ramlah Yahya maya dirandau madah ke penyampau orang ke datai maya tu endang endak mayuh baka subak lalu tu nanggul ngagai dagang sida. Ia ti udah 22 tahun berjual dia, andal amat jam tamunya dibuka oleh dilanjar kagi nangkan ketu ila. Ya te jejas tanah jejas sebab kalau kami jual sepetang nak ini tu sampai 1 je. Tetap ada setengah hari je. Dulu sampai pukul 7 malam, sampai pukul 6, hari pukul 6 pagi, 6.30 pagi sampai 6 petang. Kalau lama ni ya tu sampai pukul 1 je. Mendapat saya juga 5 ke sampai 4 ke okey juga. Sampai 5 juga. Di Bintulu, Residen Sita Bintulu Jack Aman Luat udah ngabas Dewan Sukan Tatau ti dekatnya di Palan Meri Vaksin COVID-19 bulan Mac tu kemari. Ia madah penatai ia dekat nentu ke pengawaknya ila di pejalai ke Enggau Mujur. Maya dirandau kenangkan kenya ko ia, madah baru vaksinnya semina diberi ngagai mensia mayuh ke berumur 18 tahun ke atas. Nakak tu dulu di Singalari bergulai ngawaku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silia agi tau dipedak dengan semua lama media UKAS nyengkaum bar portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke berita ngalih hari tu mensia mayuh dibagi sidak ke diau ba endur ke baruh ditangkan ngambi ke semampai ngadang betapi enggau penuh sampobah ngenyit nyadi. Nyemak patut kita tahu bertelefon ngagai upis bomba enggau lengkas.